Ya amoto wun wuco nining ka mo keken me tye mot i komi lwonga ni Lucky Pro straight away from Juba um, Juba tye muzuri da Juba lyet Juba mit Juba kur nen del nen ma fresh ma yom ayoma pingo kany lucilo pe Kadi iwacci komi kwero lwok, wang ma lyeto oweko in ilwok. Dano kany lwok bene amwonya yat odiko, odyeceng, otyeno, ca abicel me dyewor, ca abongwen, ca apararyo, ca angwen, kumeno del yom. Ya atye ki ododo mo mutimme bot nyo mo. Tye nyo mo nino mo acel oa me wot. I yo kit ma wan wawoto gire-ni, co a ki gang ingeyo tye dano moni ma oketo wiye ni an ka mo keken ma aok iye ka anino alunyo bongo oko co myero ocito piny odiyo woko piny onguko kaka mo ocito otamo ni en epango otel bene enongo ka mo me yweyo eket ligit pa kwidi i ngom wek eywe kong ka dok odiki emedde ki wot. Ci myere kono okec kom kono ogum kom ocito opango otel ma oyo ni dano onongo gupango woko gubuking woko megi oculo bene en myero kit ma jwi en ka nino lunye oko ni co en otimo kite jwi but ingeyo wegi ot dong wegi ot in ma jwi ingeyo ko wegi ot co wegi ot guti i kom celeb. Man atye ka waco bot wun ma wuwoto ni ka mogo pe mito ilunye ka mogo bedo ki bongo weng fresh ka inen loko gwam piny oru woko ka mogo tye ma ilunye nongo ineno kit ki kane.